rvcv́ngcè yø̀mbv̀n tvrà pungwà tut. Kristu rvcv́ngcè pè wurgáng tø̀ng yv́ng tuqá mì we. Kristu rvcv́ngcè pè nø ang di we tvrà vgwé vbv̀ng vní lvplvp wáng gvbà vkø̄r we taq vzv̀ng kaq svng dí mv̄nshìvm we Yohan bv̀nya ní yà ngòe. Wáng welòng bø̀ng nø gønshaq dvtut Jejú wáng tǿòe. Esaya 26 tut 1 ciq. Kristu rvcv́ngcè pè nø tvrà we dang taq di dvgvp gvzà mvjùr. Kadø íe wani a ngí ríò we mvrà dvngjá gvbà lòng gvzà vlishìe. Kadv́ngte vlishì nìgø nøt mvcv̀m dø dí mv̄nshì yv́ng kèní vháng we shìgùng tiqlùng svng tuqá mì. Shìgùng welòng taq nø wurgáng tiqlùng vkvt dae. Vrá dvgv̀m vhúng tiqlùng gø v̄le. Kristu rvcv́ngcè pè nø shìgùng yv́ng tuqá mì nø wurgáng tø̀ng svng yv̀ng bǿà nìnø kú a ngí ríò we mvrà dvngjá lòng ang taq kèní vkaá mì. Ang dvngjá lòng vkaá mì we dǿm bǿà chàng dvjaqò nìnø ang mvrà dvngjá nø ang hí yv́ng màyv́lshì vtv́lá mì nø dvgv̀m vhúng vdùng svng yø̀m wa zv́ngshìá mì. Wemèpvng nø dvngjá lòng mvyv́ngshìá mì. Tiqdvciq mvrà dvngjá mè dvnà ngò nø dí mvdv́ngshì dø vlishì we. Vkvt nø shøp vnángcè íá mì. Wervt ang nø vtvng kèní dvbù nø chúngshì sórí shø̀n we nø kàngpèí dèbvng nø narshì lún bǿngà. Kristuí shí dèbvng rvt gønshaq lún bǿngà wa nø shø̀n lú ngì. Weyv́ng tiqlang rip nø dvbù sórí vtiq nø wurgáng tø̀ng svng shvlá dv̀ngwa dvjaqòe. Kadø íe wani wurgáng tø̀ng svng yà ngò weó gvzà oqà wá mvyǿe. Wedø dvjaqò sórí necì vyø̄ we svng Yohan bv̀nya ní yà ngòe. Kadø íe wani vkàngpè ang shóngnøt kadvngshì ni vl we nvng kadvngshì ni dvsházā nøt vl sórí shí dvbvng daqì lòng svng dvdv̀m rǿnnvt nà nø ngø̄ we íe. Nøngmaq gø ngǿ rà we íe. Vkàngpè svng nøt nò nø necì vyø̄ dvgvp brimbrím shór we vsvng vshø̀m pè tuqatni. Vsvng we vshø̀m gǿ kèní tiq gǿí pàmvrà wa kà shø̀n nø mèngøni mòngzø̀lcè èvl nà nø mvrà svng èjòrá mì a lòe. Vní gǿ wa gǿí íe nà mvrà èchutna bǿì wa nø Kristu rvcv́ngcè pè belaq bøtdùng chutnaò nø angshv́r tiqdùng dvgwaòe. Vshø̀m gǿ wa gǿí nø dvzik tiqlùng lùò nø Kristu rvcv́ngcè pè mv́rdaq taq tip dipmòe. Dipmò we kàru chv̀ng nø ngà wur kèní kagǿí gø mvtøl wae. Yohan 10 tut 18 ciq kèní 19 ciq hø. Wekvt ang svng dvzik dip bǿà we shvkse kàru tiq rvdur zíò nø nà èdiv̄m we tvrà yv̀nggùng taq kàru yarvdur rø̄ nø èyv̀ngshì pà nànáò nìgø kàru yarvdur mènàná nì. Muqlàng wamà høq leq dètuq bǿò, weyv́ng dètuq bǿò kvt kàru yarvdur nø dvciq lvpat cúnshì pè vkàngpè svng èapmò. Mø̀íni ètuqv̄m nìgø gúng mèlún bǿò, pàmvrà èdiv̄m vl bǿà dá ngí brimbrím shól we vsvng vshø̀m pè nø loá mì. Kristu rvcv́ngcè pè nø angwà dø màshv́má mì, svngshv́rcè íá mì, vtvng kèní dvbù nø chúngshì sórí dí mv̄nshìe. Shøp vnángcè kvlv̀nge, wedø kvlv̀ng sórí shvring zèywà tiq gø mí shvtàòe. Døngjá vli nvng tuk rá ngà, mvrà døngjá rvt dvshànge, lutshìlv́m tvrà mvvl, vtaq rà taq dvbù lúne, dvshá rà taq dvbù lúne, kàngpèí èpǿnnange, Kristuí èchutnang bǿngà, a ngí chv́ng we Jejú svng, a ngí wv̄n we shóngnøt svng, tiqdvciq shvgùnò, tiq lvpat ang svng shvtàng, oqà wvng nø noqngòe, wa nø shvring shvtà wàòe. Yohan bv̀nyan nø jø̀ngjǿng ni vsvng mvrà chut lún we nø vkàngpè ang wurgáng tø̀ng taqkèní í dá rì wa nø shá lún bǿà. Vrá kagǿ gø vkàngpè wurgáng tø̀ng taq ngǿ rà we í dá rì wa nø shá lún bǿà. Mvrà chutna we lún vsvng shvngbe nø oqà wá nøtní shvring zàywà wá rà we gø shá bǿà.